Alhamdulillah, ya, 9 bosór bóle kessú ói giyé, añára decót zai de. Añára beci duk fai, añára beci. Onoráttu keén lage decót zaibolla? Hoi faribá, somosya nai. Zaibolla añára beci kucíc gorír. Keén asón onora? Acá gorír bála asó. Alhamdulillah, añíyo gom así. Toi aijjar bídiyo honó komedi no táibo. Toi añí bídiyo tulté ekkána muckil ói giyói. 27 taríkka zibá néki kemp 13, kemp 13 Thénghalir mazé zibá néki miting raikké. Alhamdulillah, añárar lidar sáb zetará asé, tará giyé, ar oinno manúic ó giyé, ar amfam pablik ó beci giyé. Toi éçe bútore añára giyí dé, éçe bútore kessú maincóttu añára hotáttora ókkol fusár goijjílam. Toi ze hotágin néki añáráttu zorulotot lagedde, éndilla hotá ókkol añára fusár goijjí. Toi foóila cúrur mazé añárar uggúa moulovi sáb, tarfore bicí hañda-rañda gorér decóllai, ar kan hoilé bekkúnottú tó mon zoloiya. Tóile añárar lidar ókkolé ufostit ze éilla hoó foré éilla hoiyé, yían añí onoráre hoiyúm. Agottú añár moulovi sáb báiye ki hoódde, e ziníccán ekkána gorí onorá fúno age. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ya, 9 bosór bóle kessú ói giyé, añára decót zai de. Añára beci duk fai, añára beci duk fai, añára Allah decót fásor ói zai. Añí alhamdulillah, Bangladecót zai de, añára beci beci añára alhamdulillah, tará hayat asé, hayat asé, boro borkot dók. Ar meye eti, biya, ar kessú ze taimor asé, begune. Sahaijjo modot. Halo, halo, halo. Otte háile eggúa beci dor. Halo, halo. Membar mazé moicá. Halo, halo. Bangladecor mazé 80,000 dui zedún biya ókkol aiccé, siyasir ofisor mazé aiyóre miting óiye. Tará alhamdulillah beci izzotor sáte ham goré. Ham goillé ar cúnar dator mazé. Halo, halo, uggúa din halo. In moza no lare. Decor watan. Nizor añára ma baf félai diyé, cúkkurbar óite juab óile. Añára juab gorí ar tuli no fari. Nizor watan olla buli beci beci buzó. Nizor watanor mazé zetókkon zai no fari. Añára hétókkon Allaye Bangladecor zobinor mazé añárar hayat meçit mazé nuli dók beci asé, tók tamanna roi giyói. Arkanor zobinot zaibálla buli añáre Allah zedún aijja mojlisot mazé Molla Abdur Rahim sábe ze waz goijjé, beci kúci laiggé, alhamdulillah. Ainna muhúrte biyaggún mosjidor mazé dua gorí añáre Allah Arkanor zobinor mazé zaibálla Allah añárar hayat sehetot zedún murobbi ókkol, juwan ókkol, beggúnore Allah Arkanor zobinot zaiyóre moribálla, añárar ma baf ziyarot goríbálla, nizor wotonor mazé zaibálla buli Allah, Allah beggúnore hayat sehetor mazé borkot dók. Hás gorí Bangladecor mainc beci sahaijjo modot goijjé de, ítaralla buli hámica dua gorí añára, ijtimai istate hámica dua gorí. Allah beggúnore sóhi salamotor sáte, imanor sáte Arkanor zobinot zaiyóre ma baf ziyarot gorí, kobor Arkanor zobinot ma moribálla buli beci cóuk asé, tamanna asé. Yián sára duniyar ekkána gorí onora hoódde de. Assalamu alaikum warahmatullahi. Onoráttu keén lage decót zaibolla? Hoi faribá, somosya nai. Zaibolla añára beci kucíc gorír. Añára midiya báiyain, onora, hás gorí báiyain, onora ibár bidhiyottún ki buzí faijjón de onora? Tóile onora za buzó, añí komentor mazé hoiyóba incálla. Tóile areggúa next bidhiyo asé, íbar mazé zai añí dhithelor sáte hoiyúm, yían fúniba. Aijjar bidhiyo eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.